Naharma kha hwnkhe chwng aphuru tei uanaliya. Chwng sao je chwng Government of India thani obono dabi khaio je Constitution, orthat Songbidan ni mutabek chini bubagrani digi nahana wngthung, abo chwng chini request tongnai. Puila sana muchungo chwng tini oro bazar hati o, chini bazar hati choba khlaimani karon kaisano chwng chini Greater Tripura no chini bubagra bisingtwi chini bubagra sopno tei chini bo sopno eba imang chwng jotono chini Tiprasa bir dophani chini je imang, chwng abono mukthang khlaina bagwino chwng tini nogo nogo ba obo hai hati choba ba kwbangma jagano chwng. Jehetu o Bharat borso o chini Tripura rajyo bo democratic country bagwi chwngbo democratic ni rajyo khai yapri maseka, aboni bagwi chwng uansugwi mankha chini bororok je democratic rajyo o thangkha hwnkhe chini manthai sokthai belaino kesep je national party rok chwngno abono borom riya, borok khunju o kaliya. Tamni bagwi chwng kisa komni bagwi, songkha komni bagwi. Aboni bagwino chwng uansugwi nakha, chwng kom hwnkhe, chwng kisisa hwnkhe, chikonsa party no khainai, kintu chikonsa party ni bagwi chwng khainai, chikonsa dophani bagwi chwng kham khainai. O uansugwino tini chwng chikonsa party khaiwi yaknwi chini je ADC area o chwng swkang bwchamani bisingtwi chini borok rok bo sai mankha, chini naharmung, chini borok rok bagwi khainai, o poito narwgwino chwng thanai je ADC election o kwbang vote bai khe kwplai khaiwi. Puilano hambai chini media person songno. Chwng tini 26 Asrambari constitution ni Behlabari hatio chwng kaisa bazar sobha khlaikha. Chini o bazar sobha khlaimani chini kaisano chini reason eba karon. Chwng obo khlaimani hwnkhe kai chini bwskango chini phainai election gana tei bisi kwrwikha. Tei romni 1.5 mas ba 2 mas ni bisingo wngthanai. Aboni bagwi chwng tini door to door campaign bo khlaio. Khlai tongma bisingo chwng tini bazar hatio bo chwng khlaio. Tamni khlai himale chwng baksa baksa borok chini borok chini bubagrani naharmung eba chini Greater Tipraland no twi baksa baksa borok tabukbo kaham khe chini borok rok sai mansuya kho. Chini o 20 dophani borokni bisingo baksa baksa tabukbo nini jati eba Tiprasano siniya wngwi baksa baksa lama koroi tongwi. Abo hai borokno chini bura burichuk jara mobile bo kaham khe naimiya ba kaham khe sisukya. Jara mobile kotor tongnai le borok le saimano tamo kaham tamo hamya tabukni chini o desh duniya ba chini o Tripura hao bahai wngtong. Abo chwng borokno le sana nangya. Jara siya ba nukya ba jara mobile kwrwi chwng borokno se tini obo hai khe chwng tini chwng kok pirma kwlaio chini bazar hatio jara bura burichuk phainano chwng tini abono chwng sana thang tongo chini bwsang dino jate chwng tini bubagra naharmung bisingtwi chini Greater Tipraland chwng bahai khe manwi man abono chwng tini bazar hati rogo chwng tini kok pirwi tongo chwng bahai khe chini o dopha eba chini Tiprasa rok chwng birman kwlaimani yakni chwng bahai khe katiman abono se chwng tini khaina bagwi ba sana bagwi chwng tini chini o bazar hati khlaimani kaisano abono karon. Hambai.